Saam number 145. Thangṭhatnak hla. Na maksak zia cu ka tlang aupi ding, ka Pathian le Siangpahrang, kumkhua in kumkhua tiang na hnenah lungawi thu ka sim ding. Nitin ten ka lo lawm ding, kumkhua cat loin ka lo thangṭhat ding. Bawipa cu a tum lian ih nasa zet ih thangṭhat ding a si, maktara a si ih theihban ding a si lo. Na thil tuahmi pawl cu sankhat hnu sankhat ah thangṭhat ringring a si ding. Mangbangza na tuahmi pawl cu an thangter ding. Minung in na sunglawihnak le na huham an sim an rel ding ih mangbangza na tuahmi pawl cu ka thinlung in ka ngaihtuah ringring ding. Thil maktara na tuahmi pawl cu mi in an sim ding ih kei in na tum lian zia ka phuang ding. Na ṭhat zia an rel ding ih zaangfahnak na nei zia hla in an sak ding. Bawipa cu mi duhdawttu le mi zaangfahtu a si. A thinheng a har ih a hmunmi duhdawtnak in a khat. Mi hmuahhmuah parah a ṭha, a tuahmi hmuahhmuah tlunah lainatnak a nei. Maw Bawipa, na semsuahmi hmuahhmuah in an lo thangṭhat ding ih na minung pawl in lungawi thu na hnenah an sim ding. Na uknak sunlawi zia le na cah zia cu annih in an sim ding. Cuticun mi hmuahhmuah in mangbangza na tuah theimi le na uknak huham sunglawi cu an thei ding. Na uknak cu kumkhua in a hmun. Nang cu kumkhua in siangpahrang na si. Pathian cu a thutiammi hmuahhmuah ah rinsantlak a si. A thil tuahmi hmuahhmuah ah zaangfahnak a nei. Harsatnak a tuartu hmuahhmuah a bawm ih mi lungnem hmuahhmuah a cawisang a si. Nunnak neitu hmuahhmuah in beiseinak thawn nangmah an lo zoh. An ṭul tikah nang in rawl na pek hai a si. Khopkham in na pek hai ih a tum a sen ih ṭulmi hmuahhmuah na pek a si. Bawipa cu a tuahmi kipah a ding, a tuahmi tin ah zaangfahnak a nei. Bawipa cu amah a kotu ih kiangah a um ringring, thinlung takte ih a kotu ih kiangah a um ringring a si. Amah a ṭihzahtu pawl ih poihaimi cu a pe. An aunak a thei ih a run hai a si. Amah a duhtu hmuahhmuah a hum, asinain miṭhalo hmuahhmuah cu a ti hloral ding. Bawipa cu ka thangṭhat ringring ding. A semsuahmi hmuahhmuah in a hmin thianghlim cu kumkhua in thangṭhat hai seh. Saam nambat 145.